Tahun baru ma banta ganupan. Selamat berkebaktian bani hari Minggu on tanggal 10 Januari. Paima ipungkah hita kebaktianta, dear hita martonggo saat teduh. Martonggo imulai. Amen. Riak ma hita jongjong. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitopa langit pakon tanoh on. Amen. Jahowa do panondang pakon haluahon bangku, mintor bani ise ma ahu mabiar? Jahowa do batar-batar ni goluhku, bani ise ma ahu gobir? Sada do hupindahi humbani Jahowa, ai do na hupindahi, ase boi ahu marianan i rumah ni Jahowa, sadokah manggoluh ahu, laho paida-ida i na jenges ni Jahowa, laho marsombah i rumahni. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Jesus Kristus, Raja ni kuria in, mangkatahon tarima kasih do hanami hu Bamu, halani domma ipatalar janah ipajonam Ham hataMu i tongah-tongah nami, gabe marianan hanami ibagas haliharon. Dompakkon Ham ma bohiMu in hubannami, ase pansing janah lambin totap haporsayaon nami, anjaha ondos hanami hu haluahon ampa hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria, mandoding hita. Sirsir hita dodingta, puji hita Tuhanta marhitei ni doding Haleluya nomor 56 ayat 1 das hubani ayat 3. Riak ma hita jongjong. Sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibatanta. Ham Tuhan Naibata, ibagas toru ni uhur roh do hanami hu lobei-Mu, mansopotkon dosa ampa palanggaronnami hu Bamu. Ididah janah ibotoh Ham do, jolma pardosa do hanami, lang adong na lingot in humbani panonggor-Mu. Tuhan, holong ma uhur-Mu bannami pardosa on, sasap Ham ma dosanami. Buei do na patut na lang ihorjahon hanami, janah buei do pambahenannami na parohkon ringis ni uhur-Mu, i tongah-tongah ni keluarganami, i tongah-tongah ni gereja, sonai age masyarakatnami, lang adong in na lingot humbani panonggor-Mu, Tuhan. Tuhan, holong ma uhur-Mu hubannami pardosa on, sasap Ham ma dosanami. Tangar hita ma baga-baga pasal hasasapan ni dosa. Anggo isopotkon hita dosanta, hatengeran ni uhur anjaha bonar do Ia manasap dosanta, ampa paborsih hita humbani haganup hagedukan. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Hundul ma kuria, mandoding hita. Pasirsir hita use dodingta, puji hita Tuhanta marhitehon ni doding Haleluya nomor 320, ayat 1, ayat 3 pakon ayat 5. On do hata na oto, Jesus in do na bujur, mangope dunia on, sai hubani uhur on. Ayat 3. Pitah Ham ale Tuhan, na paposkon uhur on, lang be magou ahu tongon, lang be magou tongon. Ayat 5. Pamen on ma na sintong, malas ni uhur tongtong. Jesus pamangkikiki, Jesus hagoluhanki. Riak ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na pe haliapan, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei, bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul i sambah Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria, mandoding hita. Paima ibogei hita hata ni Naibata, na pinadas ni Bapa Pandita J. Tamsar, S.Th., pasirsir hita dodingta use marhitei ni doding Haleluya nomor 138 ayat 1 das hubani ayat 3. Ayat 2. Ayat 3. Martonggo hita. Ipuji ipasangap hanami goran-Mu, Ham Tuhan Naibata Bapa nami. Ibagas ganup idop ni uhur, holong pakon kuasa-Mu, na tongtong manramotkon, mangiring-iring ari-ari ni goluh nami. Ibagas na mangkaposi holong idop ni uhur-Mu in ma, tarima kasih pondos hanami Bamu, halani ipatalup Ham hanami roh hu lobei-Mu Tuhan, laho manjalo hata-Mu na gabe gogoh mampargogohi hanami laho manuruskon ari-ari ni goluh nami, ase lambin boi sintong gabe harosuh i tongah-tongah ni dunia on, tarlobih harosuh i lobei-Mu. Halani ai sihol jaloon nami ma hata-Mu, Tonduy-Mu na pansing in ma na mangajari, mamparmaloi hanami laho mangarusi, ase tongon-tongon Tuhan dapotan marulih hanami bani gogoh na baru, bani malas ni uhur pakon damei, marhitei hata-Mu marsahap ma Ham. Amen. Hata ni Naibata ambilan banta ibagas panaron, ai ma humbani Psalmen 29 ayat 1 das hubani ayat 11. Sonon nini Tuhanta. Psalm ni si Daud. Bere nasiam ma bani Jahowa, nasiam parnagori atas, bere nasiam ma bani Jahowa hamuliaon pakon hagogohon. Bere nasiam ma bani Jahowa hamuliaon ni goranni, manrogop ma nasiam i lobei ni Jahowa marpakean na mapansing, Sora ni Jahowa do i atas ni sagala bah, Naibata ni hamuliaon do parohkon longgur. Jahowa do i atas ni bah na bolak. Gok hagogohon do sora ni Jahowa, gok do hajombuton bani sora ni Jahowa. Sora ni Jahowa do mamonggolhon hayu ares. Nai ma, Jahowa do na mamonggolhon hayu ares i Libanon. Ibahen do sidea manlumpat-lumpat songon anak ni lombu. Libanon ampa Sirion songon anak ni horbou jalang. Sora ni Jahowa do na marjimburhon apuy, sora ni Jahowa do na mambahen dogur halimisan. Idogur Jahowa do hamuliaon Kades. Sora ni Jahowa do na mambahen mangarou alua, anjaha leseng do ibahen tembok. Anjaha i rumah ni Jahowa haganup do mangkatahon hamuliaon. Marhotak do Jahowa i atas ni bah marbanggal. Marhotak do Jahowa songon raja sadokah ni dokahni. Jahowa do mambere gogoh bani bangsani. Jahowa do mamasu-masu bangsani ibagas damei. Ai ma dasni. Hita haganupan na hinarga ni Tuhanta. Sebenarni ganjang pe ayat on, tapi dob ibasa sada inti na mintor boi jumpah hita, ai ma tolu garis besar. Na parlobei ai ma, Jahowa do na patut sipujion. Na paduahon, haganup tanoh on, lang pitah jolma, tinahan, parnagori atas, haganup tanpa kecuali maningon mamuji Jahowa. Na patoluhon, ai ma, na pansing do Jahowa, maningon pansing do homa hita, atap ningon pansing do bahenonta goranni marhitei pargoluhonta. Ni hasoman, domu hubani na tolu hal ai. Jenges tumang anggo porlu be ipahami hita secara bagas. Bani bahasa Indonesia, Psalmen isobut Mazmur. Memang lebih murah mintor pikiran mangartihon. Mazmur berarti pujian, nyanyian. Mazmur ai ma kumpulan atap pe na irekam humbani aha na iahapkon, naha perasaan ni tentang Tuhan, janah ibahen menjadi kalimat, janah ibahen menjadi atau syair, janah ibahen menjadi doding, sidodingkonon. Anggo ipareksa hita Mazmur 150, sebagai Mazmur terakhir ibagas Bibelta on, sesuai hubani dodingta Haleluya nomor 300 sekian ai, puji ma Naibatanta baianan na pansing in, humbani Mazmur atau Psalmen 150, adalah kembali hubani sada sungkun-sungkun, aha alasan ase ningon pujion Jahowa. Sesuai hubani sumber, Psalmen on adalah Psalmen ni si Daud. Guna ipareksa hita lobei, ase ulang terjadi haganupan ihorjahon hanya sebagai formal. Si Daud mangkorjahon on, si Daud mangungkapkon on, mambahen on gabe sada pujian sebagai kelompok atau rekap ni haganup paruhuranni tentang Tuhan, adalah atas pengalaman na mambahen gabe pengenalan lebih tangkas pasal ise Tuhan ibagas goluhni. Bukan berarti Daud lang mardosa. Age pe ningon nongkan, Tuhan ai ma na pansing, sehingga marhitei haganupan sikapta, pamujionta, maningon do homa pansing janah marmulia goran ni Tuhan, lang berarti Daud cukup pansing, tidak ada celah. Dong do. Anggo sonai songon ase layak, nasiam hasoman, Daud anggo laho hita menghitung-hitung hari-hari sejarah, katakanlah biografi parguluhon ni si Daud, mulai humbani hanya sebagai parmahan, sampai jadi panglima perang, sampai jadi raja, Daud sebenarnya cukup ia menghitung-hitung sekaligus membuat kesimpulan. Dan ai ma na ituangkon menjadi mazmur sebagai ungkapan pujian hubani Tuhan, bahwa Tuhan ai ningon, kembali songon na sidung parlobei, maningon ipuji, ipasangap, ningon marmulia. Halani ma iahapkon si Daud sonaha pangahapni sandiri. Dob konsi ai, Tuhan ai marsangap seperti seorang raja i singgasana, kursi harajaon, ningon marmulia. Halani ia adalah sangat berkuasa. Bani teks nongkan ai tangar hita, ia do mamonggolhon hayu ares, ia do mambahen on, mambahen on, ia do mardarat i atas longgur, sonai i atas bah, pakon na legan. Artinya Tuhan itu cukup berkuasa, Dia perkasa, tidak ada yang lebih kuat, tidak ada yang lebih tangguh, tiada yang lebih mampu, lebih berkuasa, age aha pe na i tanoh on dibandingkon Tuhan. Janah Daud sandiri domma mangalami ai. Sada peristiwa na lang boi lupa hita uhapkon, dob konsi terjadi Daud menjadi panglima, selesai na malawan si Goliat, konsi jadi panglima i tongah harajaon ni si Saul, na muncul hata-hata na iahapkon si Saul ai paetekkon dirini, anggo si Daud martaluhon, ya, si Saul martaluhon marribu-ribu, si Saul sebagai raja, tapi si Daud martaluhon marlaksa-laksa. Akhirni Saul ingin membunuh si Daud, tapi Tuhan mangkatahon hubani si Daud, ase i istana ia menghibur si Saul. Coba ita secara logika ni anggo secara dunia ni. Domma jelas-jelas Saul laho membunuh si Daud. Tapi isuruh Naibata si Daud maningon istana menghibur si Saul dalam stresni. Piga hali coba terbatal upaya pembunuhan ni si Saul hubani si Daud. Itombak kahua. Bahkan terakhir, na ijon ma ididah Tuhan Naibata, ididah si Daud pasal kuasa ni Tuhan na luar biasa. Terakhir, Saul mengumumkan, termasuk hubani si Daud, hubani ganup perangkat kerajaan, ase mangadongkon jamuan makan pesta-pesta. Tapi rencana Saul sebenarnya i balik ni ai adalah momen na pas untuk membuat panorang lalu membunuh si Daud. Ai do rencana i balik ni. Tapi jai ma luar biasa ni Naibata mangkaholongi, melindungi, mangkopkop na maharga bani, na bujur janah na tongtong taat setia hubani. Lewat justru anak ni si Saul do use patugahkon hubani si Daud, lang pala hadiri ham, halani rencana ni Bapa soal laho mambunuh ham do, lang pala hadiri ham horja ai. Anjai ma mulai lari si Daud, sehingga hu halimisan na marlinggom i toru ni hayu halani korahan, lintun daoh hu tempat. Artini ai bahwa i samping ni kuasa ni Naibata na luar biasa ai, memang Tuhan parholong pardihop ni uhur do Naibata, tapi samping ni ai ia homa berkuasa do ia, lang pitah menyelamatkan, tapi berkuasa do ia homa menghansurhon. Dengan gambaran ijon isobut nongkan longgur, bah bagal, antugur, haganupan boi do ibaen Naibata. Ia do mambaen lemes, halimisan, pakon na legan-legan sebagai simbol-simbol kemahakuasaan ni Tuhan na lang boi ibandingkon pakon kuasa na legan i atas tanoh on. Marsijoloman politik hujai ma si Daud ibagas pargoluhonni, dalam suka maupun duka, pada akhirni ia bisa terus sampai menjadi seorang raja. Tapi pada akhirni homa ididah hita do, bahwa memang pansing Naibata ningon nongkan, ningon pansing do homa hita laho manombahsi, tapi ternyata husobut nongkan bahwa Daud juga tidak suci. Bani kesalahan na fatal i lobei ni Naibata, horja ni si Daud, Ai ma, sanggah na manginginkon istri panglima ni si Uria, ai ma na margoran Seba. Na rekayasa sanggah tarjadi perang, ya, halani ham ma panglima na paling tangguh, na huakui, na huandalhon bani mampertahankon hita, hape parroh ni musuh si parahan ai, sikuatan ai, ham ma holi hapajai, ase boi hempang, lang yakin au bani legan, nini si Daud. Tapi dalam hati sebenarnya rencananya lain. Anggo hape ijai nibaen na salak on, talu ma holi, matei ma na salak on, boi ma bangku istri ni ai. Oh, kan luar biasa do ai. Anggo hatahonon harus na pansing do, halani pansing do Jahowa Daud, berarti sudah tercela. Tapi kenapa dia masih bisa lolos tetap? Ipatorsa Tuhan, boi tong ilindungi Tuhan, ihargahon Tuhan. Halani sadar akan dosa, dia pun sujud dengan setulus-tulusnya, mengakui dosa, mohon ampun, sehingga tetap layak ihaholongi Naibata. Marborngin-borngin pigarian pigar borngin, itadingkon singgasana kursi harajaon, ibuka baju marsabinggu ni laho alaman bolak marabuan, lang mangan lang minum, sebagai bentuk penyesalan pakon permohonan ampun hubani Tuhan atas kesalahan. Akhirnya Tuhan mengampuni. Tapi songon hata ni Tuhanta, upah dosa adalah maut, kesalahan harus tetap mendapat hukuman. Ai ma terakhir na ihatahon ni Naibata, seng mosor tungkot harajaon humbani tutuho atap pe ginompar ni si Daud. Tapi untuk membangun rumah Jerusalem, rumah pansing bani Jahowa, Naibata lang satuju, lang sirsir si Daud meneruskan. Akhirni anak ni si Daud, Raja Salomo, ai ma melanjutkan horja ai. Halani lang sirsir Naibata pajongjong rumah panumbahan na pansing ai bani tangan ni si Daud na dob gok dosa. Nah, jadi parringis do Naibata, parkuasa do Naibata, tapi di pihak lain dia juga sangat mengasihi, sangat menolong, sangat prihatin, bahkan idop do uhurni bani na ra menyadari kesalahan, mulak hu lobei ni Naibata. Nasiam hasoman, anggo pala ipaksahon, maningon pansing do hita, ai pansing do Naibata. Dari sisi penilaian soal hapansingon, saya kira tidak ada satu orang pun yang layak untuk memuji, memuliakan, papansing goar Naibata. Tapi Daud menjadi contoh hubanta, patut janah bisa do mamuji Naibata, asal ma menyadari kesalahan dan tetap taat hubani, tunduk hubani Naibata. Parringis Naibata, panguhum do ia, tapi parholong Naibata, banggalan do holongni pakon ringisni. Itulah kesempatan kita. Nah, anggo sonai ma nini si Daud, sonai ma bani syair ni pujian Psalmen, ningon ganup do mamuji Naibata. Sada pertanyaan na mungkin harus dijawab, diperjelas. Berarti lang pitah jolma, termasuk pinahan, termasuk suan-suanan, haganup ningon mamuji Naibata. Kira-kira bani panorang sonari on, lewat sikapta, anggo isungkun bani panompaon ai, mahkota ciptaan Tuhan adalah manusia. Sanggah manondoskon dob konsi ma itompa jolma, iondoskon dope jolma in laho manrajai, patorsahon, manrawat, menjaga haganup na tinompa. Dalam arti secara singkat, hanota ma, jolma do penanggung jawab utama sonaha ase haganup na tinompa boi mamuji Naibata. Katakanlah, anggo bulinsah ma pinahan i arangan iananni pe lang dong be, itu termasuk adalah kesalahan manusia. Anggo mangkadabu ma haganupan lombang lang mambaen sonang hajolmaon be, itu juga adalah kesalahan manusia sebagai penanggung jawab utama na diondoskon patorsahon, manrawat haganup na dong in ase totap mamuji Naibata. Secara sederhana nasiam hasoman, sanggah SD di Pediri, sanggah i huta sapari, Asal puho pagi-pagi, mulai husi poltak mataniari, sodap do pongah manangar sora ni manik-manuk kaliling huta. Anggo sanari on ija pe lang tangaron sora ni ai be. Sora ni bosala, sora ni piduk, sora ni roba-roba, pagi-pagi ai mingor, enak do pangap diri. Dalam arti mereka juga bersukacita menerima hari yang indah yang diberikan Tuhan. Tapi sonari sorani pe lang dong be. Kalau ditanya sebenarnya siapa yang bersalah, tetap adalah manusia. Pinahan, harangan, suan-suanan, lang boi be mamuji Naibata. Itu adalah kesalahan manusia. Na patoluhon, sonaha do mamuji Naibata? Anggo si Daud nongkan halani mabilang-bilangi, nah hita pe domma ibilang-bilangi hita pardalanan goluhta, janah das hita hubani sada pangakuan arahan ni si Daud memang maningon pujion pasangapon ni Naibata, bagaimana caranya? Aha do, sonaha do dalanni? Jadi mamuji Naibata anggo bagi hita bagian besar, boi masuk tolu kategori. Sada, parsahap. Dua, parlahou. Tolu, pambahenan. On ma rangkuman ni pakon jalan cara mamuji, mamuliakan, papansingkon goran ni Naibata. Bani bahasa Simalungun, adong do tolu kategori sahap. Indung ni sahap, sait ni sahap, indung ni hata, sait ni hata, lapung ni hata. Lewat bicara saja ada kategori urutan yang mana yang bagus. Na jelas, anggo indung ni hata, on ma na jenges. Seharusnya lewat kita bicara tetap berisi hal yang baik. Sait ni hata, setiap bicara menyakitkan di telinga orang. Lapung ni hata, ganjang ma sahap isahapkon, tapi lang adong na marisi. Nah, ai hata. Apa yang bisa lagi sejenis masuk kelompok kategori hata, santabi pamangan? Misalni, ya, nongkan ai marsahap, sonari mandoding suara. Jadi au sebetulnya gati do ibagas uhur sandiri, janah tak na mardosa pe diri, ongga do au marpiga-piga hali sanggah mandoding kuria, lang dihut au mandoding. Halani lang masuk akalhu. Misalni, atau kita lagu misalni, puji tong Jahowa don, puji tongtong Jahowa, lang dong ibagas uhur. Jinggo bani doding sumber Psalm 150 nomor, lagu ai, lagu ingatan na 330 sekian ai. Puji ma Naibatanta. Memang harus dari suara, dari mimik yang kalau betul itu terdorong dengan tulus, jujur dari hati, tulus memuji Tuhan, pasti juga itu nampak dari produk suara, dari mimik. Anggo lang salah au 300, Haleluya Baru 332 do nomor piga. Oh, 402. Anggo mangidah hita jon, hata-hata ni on, puji ma Naibatanta bai ianan na pansing, bai paratas hamuliaon nin, sesuai teks on. Haleluya, haleluya, puji ma Naibata. Pahata ma torompet ge arbab pe, irandu pakon gonrang husapi pe, irikkon ma sarune sordam pe, sonai pakon ogung marolol be. Puji ma, rumbuk ma baen parhata ni parugas in. Sombah ma marhiteihon doding na lurlur ijin. Ini tidak ada kurangnya lagi, sempurna. Dan ini bisa berlaku, terlaksana. Kalau itu didorong oleh hati yang jujur, ikhlas, tulus, yang dari dalam, bukan karena ajakan orang lain. Seng halani malas ni uhur na iarahkon ni hasoman, tapi adalah keluar karena kita juga merasakan itu, sehingga kita jujur. Jadi anggo sebetulni lang tanggung, anggo sintong pandodingkonon lebih kurang misalnya sampai 250, 300 kalak par minggu mandoding. Puji ma Naibatanta, baianan na pansing in. Ya, donggur dingding in, dugur. Bohi ai pe mintor tongon, halani hambagas ma ia, na iahapkonni ma nihatahonni ai, songon si Daud, niahapkonni ma na ibaenni on jadi doding Psalmen on. On lang holi. Puji hita Tuhanta, marhitei doding Haleluya 402 ayat 1 pakon 2. Puji ma Naibatanta baianan na pansing in, sibason. Puji ma Naibatanta baianan, juh. Anggo ra marsahap Tuhan sumpong, sip kan i ma, maborit pinggol hu manangarin nini. Itu baru suara, belum sikap, belum tindakan, belum perbuatan. Itu baru hanya ngomong. Jadi alang pala maile mangaku ai. Salutan dao-dao bani parminggu ni par-HKBP daripada GKPS. Anggo ijai marminggu biasa pe tanpa dikomando, lang ganup suara sada. Dong suara sada, dong suara dua, dong na marsuara tolu. Dan ini terdorong dari dalam. Memang seng jenges ni suara memang sebagai satu pertanda ya kualitas ni bulus ni uhur bani Naibata, tapi itu juga termasuk. Memang anggo lagu ibadah do ya, pintor bulus ni uhur, anai ma bulat ni uhurhu nini. Tapi anggo sayembara tontu ya kualitasnya hanya itu yang menjadi nilai karena ini kejuaraan. Tapi bagaimana itu bisa kita lakukan? Ulang hanya ihorjahon tong haganup, baik mandoding, baik martonggo, baik marpambahenan, sebagai tindakan hanya formalitas saja. Seakan-akan itu adalah pujian untuk Tuhan, tapi sebenarnya adalah mencari sangap pujian untuk diri sendiri. Ulang borit uhur nasiam na gati sirsir, sangat mendukung, siap berkorban misalni, laho pajengeskon rumah panumbahan bani Naibata, ase jenges parmingguanta. Jadi panitia menyumbang, melelang. Hambaku na son, hambaku na son, hambaku na son. Contoh. Tapi ong bani halani ai lang pala patugahon i tempat ja. Diihuti lelang da niatur, tapi lang galar-galar sampai selesai. Ada lagi. Banggal pambayaran sanggah pesta ai. 2 minggu kemudian roh sanina memang itu bantuan. Halani hurang parduiton ni malamboli pupuk juma ni huta. Roh bana, ya dokah tuho de ampiah, memang goni salpu bahat de pinduitku nan, sonari lang dong be, ya, baen legan ma sungkun. Wah, berarti yang dilakukan itu bukan karena tulus untuk Tuhan, karena menolong saudara juga itu adalah salah satu cara memuji Tuhan dengan melaksanakan perintah-Nya, mengasihi orang lain, mengasihi saudara sendiri. Untuk gereja hal itu ramai dong, tapi untuk sanina lang dong. Berarti dia lakukan itu bukan untuk pujian kemuliaan Tuhan, tapi adalah pujian untuk diri sendiri. Na patoluhon, na paduahon, bani bagian dua, bagaimana memuji Tuhan. Kalau dengan suara, sekarang dengan parlaho, dengan pangabak, dengan parange. Bagaimana ini? Parlangkah, parpakaian, katakan berkomunikasi bai hasoman. Ya. Marhite parpakaian pe termasuk do dalan mamuji Tuhan. Marhite merias diri, menjaga atau mempercantik diri atau menjaga ase tetap sopan jenges ibagas age parpakaian on dari sisi busana, parlangkah, itu juga adalah pujian untuk Tuhan. Tanda ira nasiam do ra pasti mendiang ai. Mantan porhanger GKPS Binjai. Sintua Damanik, mantan polisi. Sanggah vikar ahu i Sambu Baru tahun 86, Gati do model ruah ni ai anggo pas sermon hu Binjai. Ndang sanga marminggu pe sonai diri hu Binjai. Sahali pe lang ongga taridah au songon na mapeper atau merap jambulan ni ai ge sabiji. Rapi torus. Tolu sektor partonggoan i Binjai, bana i sektor 1 selaku porhanger. Tapi hatolusi do sektor i roh ini hu partonggoan, marjas mardasi tongon lengkap. Halani marbeda hari ni partonggoan sektor 1, 2, 3. Sektor 1 hadir, sektor 2 hadir, sektor 3 hadir. Marjas lengkap, mardasi lengkap. Na mangihut soal parpakaian, pangabak, sikap, parangai, baru pe marujung goluh, Sintua Doktor Jarudi Sinaga. Masuk au jadi pendeta resort hu Binjai, bana wakil porhanger. Kusia terpilih use periode berikut, ia jadi sekretaris resortku. Lang ongga lang marjas mardasi lengkap hu gereja. Domma pensiun pe ia tetap hadir hu gereja, bangku tetap tempat yang sama. Lang ongga lang marjas mardasi lengkap. Rapi. Itu juga adalah jalan untuk memuji, memuliakan Tuhan. Jadi ulang naha uhurta sipata deba, sintua pe anggo lang martugas ia marbaju kaos pendek tangan. Bana ma pensiun pe marjas tong, mardasi tong. Itu dari sisi soal busana, pangabak, bangko, sikap. Itu juga jalan memuji Tuhan. Anggo selengkapni adalah sesuai dengan talenta kemampuanta masing-masing, itu bisa dipakai menjadi jalur memuji, muliakan Tuhan lewat kehidupan kita. Nah, na parpudi, dalam hal na isobut nongkan memuji Tuhan, bagaimana kalau kita sendiri banyak hal tantangan kehidupan, sipikirhonon na borit pangahap, songon dia do memuji Tuhan. Daud juga mengalami itu, tapi dia bisa melakukan itu. Memang anggo laho hita secara dunia, bagi kondisi sonari, sadokah corona on, pasti banyak tantangan, banyak penderitaan, bahat pusok ni uhur na borat siadaponta sonari. Bagaimana saya memuji Tuhan, sedangkan dalam kehidupan saya susah? Mana, bagaimana mungkin? Tetapi Daud kenapa bisa? Karena ada keyakinannya, sadari on, kondisi sadari on, lang on na parpudi bani goluhku. Luar biasa itu dipegang oleh Daud. Walaupun dia kena hukuman karena dia salah, karena dia sadar itu adalah satu hal yang pantas, lang ai mambaen ia rodohon bani Tuhan, lang ai mambaen ia gabe ganggang haporsayaonni, poltikni, setiani hubani Tuhan, makanya Tuhan tetap memeliharanya. Age pe nongkan ningku, na parpudi sahali kisah ni bana. Seharusnya dia yang bercita-cita, dia yang berencana membangun rumah ibadah di Jerusalem, rumah kudus ni bani Tuhanta. Tapi karena kesalahan itu Tuhan tidak menginginkan tangan yang meneruskan, tapi lang mosor tungkot harajaon humbani Juda. Artinya itu apa adalah humbani pinompar ni si Daud pasaudhon ni Tuhan do tong sura-sura ni ai, age pe lewat anakni. Jadi tidak. Ai ma Tuhan paridop, pangampun, halani si Daud pe dengan kerendahan hati, dengan tulus, dengan ikhlas menyesal bani kesalahanni, janah minta pangampun bani Tuhan. Tuhan menerimanya, Tuhan yang mengampuninya. Nah, ai ma sabotulni sihorjahonon. Itulah seharusnya yang kita lakukan. Ase sabotulni segala hal-hal na bersifat formalitas ni horjahonta, pamujion dompak Tuhan lewat hari-hari kehidupanta, lewat sahap, lewat nyanyian, lewat perbuatan, lewat pangabak atap pe sikap. Janganlah semuanya akhirnya hanya sesuatu hal yang formal saja. Tapi biarlah itu terdorong dari atas, biarlah itu terdorong karena kesadaran, sehingga dia muncul dengan tulus dan dengan semangat luar biasa. Lang halani pangarahkon ni hasoman, tapi itu muncul karena kita sudah merasakan, dan itu dari dalam hati. Anggo bani sada panorang roh kalak misalni, dapot sesuatu, malas uhur ni halak i, maruntung ia. Ya, malas ma uhurta lo, au baru dapotan sonon au ni, tapi padahal hita, aha pe lang dapot, Ibere banta marhitei ni ai. Ya, malas ma uhur tongon, tapi songon dia parmalas ni uhur ia lang dong iahapkon. Halak do na dapotan. Nah, itu hanya formal saja mangkatahon, ya, malas ma uhur tongon, ya, malas sudapku ai. Tapi dia nggak ada rasakan apa-apa. Nah, Daud ingin seperti apa ia rasakan diungkapkan. Daud ingin supaya kita juga menghitung hari-hari kita, apa yang telah dilakukan Tuhan, sehingga sampai kepada kesimpulan bahwa memang Tuhan harus dipuji, dipermuliakan. Tuhan itu adalah kudus, maning pansing do hita homa. Tuhan itu harus dipuji oleh semua seluruh ciptaan dunia, bahkan parsurga, malaikat, na i tanoh on, na i bagas, na i darat, bagas laut, bagas bah, na i darat. Haganup na mamuji Tuhan, sesuai hubani amanat, sesuai hubani ondos-ondos ni Tuhan bani pamongkah panumpahan, itu adalah tanggung jawab manusia, supaya semua ciptaan benar-benar memuji, memuliakan Tuhan i atas ni hotak harajaonni. Amen. Tarima kasih bamu Ham Tuhan Naibata, bani arahan na paingat pagolpahon, Ham na patut sipujion sipasangapon. Dengan sadar anggo roha nami jujur, tongon gati do Tuhan, lang kaluar ai humbagas uhur na borsih, lang kaluar ai humbani uhur na tarpusu-pusu, jujur, tulus, ikhlas. Bahkan gati ai Tuhan, seakan mamuji goranmu, papansingkon Ham, tapi faktani terselubung hanya untuk maksud pujian untuk diri nami sandiri. Marlajar humbani si Daud, na coba mangungkapkon haganup pangalaman ni marhitei doding, psalmen, Mazmur. Boi irangkumhon on Tuhan menjadi sada doding, ase boi homa sikap hidup nami menjadi mazmur, menjadi pujian hubamu untuk ke depan. Age pe marganti soluh do terjadi homa tantangan ibagas goluh. Tapi anggo dong pangarapan goluh bennami songon si Daud, tetap yakin percaya bahwa saat kondisi sekarang bukanlah kondisi terakhir bagi saya dalam hidup saya, karena ada Tuhan yang akan selalu membimbing, menopang, mendukung, menjaga. Kuasa Tuhan yang tidak terlampaui oleh segala kuasa yang ada, sehingga si Daud tetap ibagas gok haporsayaon, ibagas gok semangat, ibagas na poltik tetap marondos janah unduk hubamu Tuhan. In ma parayak Ham boi ihagoluhkon hanami, ipasaut hanami, inyatahon hanami tongah-tongah ni goluh nami Tuhan. Maradopkon haganupan na adong, na tinompamu in ase boi homa dihut manombah, mamuji, pasangap Ham marhiteihon ni hanamu tinompamu Tuhan, sibanggalan bani haganup tinompa na legan. Tarpuji ma Ham Tuhan Naibata Bapa nami. Amen. Paima iondoskon hita galanganta, jaloonta ma hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, na tarsurat bani Psalmen 50 ayat 23. Ise na manggalangkon banggal ni uhur, ai do na pasangapkon Ahu, anjaha ise na mardalan ibagas hapintoran, hubani do patalaronku hatuoonku. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Tuhan Naibata. Ibagas uhur na martarima kasih ro do hanami marsombah hu Bamu Tuhan. Irik padaskon galangan banggal ni uhur nami hu Bamu. Idop ma uhurMu Tuhan, jalo Ham ma hanami, riap ampakon galangan nami on. Sai lambin pasu-pasu Ham ma homa goluh nami, sonai age gogoh nami laho mangirikkon Ham. Pinuji ma goranMu, pasu-pasu Ham ma kuriaMu, ija bei pe marianan, sonai age bangsa pakon negara nami, bani buei tantangan ampa hamaholon na idompakkon hanami. Urupi janah pasu-pasu Ham ma hanami, ale Tuhan, jalo Ham ma tonggo pangindoan nami on, na ipadas hanami ibagas Tuhan Jesus Sipaluah hanami. Amen. Bamu sadokah ni dokahni, Aon Jesus Tuhanki. Bamu sadokah ni dokahni, Aon Jesus Tuhanki. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami pargogoh na so tarimbang, haroan ni pasu-pasu. Puji-pujian pakon tarima kasih ma isombahkon hanami hu Bamu. Halani ipatalar Ham do holongMu na banggal in marhitei Jesus Kristus Tuhan nami, AnakMu in. Tonduy Na Pansing ma paliharhon uhur nami, ase torang ididah hanami sinondang na humbaMu. Hasomani janah pargogohi Ham ma hanami haganup pagori ni kuriaMu, ase ibagas haringgason pakon malas ni uhur mangkagoluhkon janah mangambilankon hataMu. Maidop ma uhurMu, balosi Ham ma tonggo nami marhitei AnakMu Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma ronsi ni uhurMu i nagori tongah on songon nagori atas. Bere Ham ma bennami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami babai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Laho ma nasiam, janah ulang ma surut ringgas ni uhur nasiam, hinsah ma ibagas Tonduy, sirsir ma mambalosi Tuhan in. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini hubani tonduymu. Amen.